Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to asé Arakan Rohingya Salvation Armyr Telegram or mazé zibá niki PRID department asé, íbar torfóttu asé tinnán post tuille. Toi foila post or mazé ziyán niki leikké, yián or mazé Arakan Rohingya Salvation Army ye hoódde, hoódde zibá niki Arakan or mazé zalem Mog bagi terrorist group zibár nam niki AA buli hoiyóre asé, zibáre niki Arakan Army buli hoiyóre dhake. Íbar loiyóre de asé mukabela solar mazé asé. Toi aró lekédde ki, ze honó dhoilla torika loiyóre de asé ziín Mog bagi, zalem Mog bagi, midiya ókkole ziín propaganda ókkol gorér, fitna fasad, dhoilla bodhoilla elzam ókkol, dúkabazi ókkol, óiya nóiya fotó ókkol loi tulí dhoilla bodhoilla ziín niki social media mazé zalem Mog bagir midiya ókkole gorér propaganda, iín de asé tuáñra nofúniyo. Hoóde aró lekédde ki, zibá AULA r midiya ókkol asé, itará de asé bicí salaki gorí, buddí goríyoré, hoóde zalem Mog bagir, nizor mani zalem Mog bagir eriya ziín zulúm ókkol asé, Arkanor pablik ókkolóre ziín zulúm ókkol asé, zulúm goijjé dé zulúm ókkol asé, iínor de asé luwaibólla, búzaibólla bóli, yátoba zulúm iínoré de asé hom gorí duniyair muúntu de asé daháibólla bóli, hom goríbolla bóli, hoóde social media mazé golot golot de asé hóbor ókkol. Mani social media mazé share gorér, tulér, félar de eriya motolob. Toi étolla aró hoódde ki, Arkanor pablik zedún asó beggúnoré hoódde, tuáñra beggúnottú de asé húciyar táa foribó. Ziín de asé zalem Mog bagiye de asé dhoilla bodhoilla propaganda ókkol de asé tulíyoré de asé ítara goijjé dé zulúm iínoré homaibólla hoódde búzaibólla saár. Iínottú tuáñrattú bicí úñciyar táa foribó, Arkanor decítta ókkolóre úñciyar dedde, úñciyari dedde, zanai dedde eriya. Iínoré de asé biccác nogorá foribó, iín de asé bilkúl golot. Iínoré biccác nogorá foribó, en hoiyóre leikké. Toi leikké dé tarík óiye dé, aziya 3 tarík, 1 mac, 2026 eriya. ARSA zibá niki PRID department asé, ibár torfóttu leikké. Te endilla onora aró diyán post ziín niki ARSA r torfóttu tulíyoré juab diyé. Zibá zalem Mog bagir diyán post ziín asé, iínor mazé foila post or mazé Arkan Bay News zibá niki ABN News asé, ibá de asé Mog bagir laáfu ódde Mog bagir midiya eriya. Ibár mazé só, tuáñra onoráre dahái di ziín lekí zano de báiyain ókkol asó, onorá cúndor gorí juab do, onoráre aññí torika dahái diyum. Arkan Bay News or mazé ki leikké só? Mog bagir midiyar mazé propaganda félar din. Hóde ARSA r duara farailla ókkol decítta ókkole dhoore hóde. Farailla decítta musulman ókkol hóde dhoore oinno mikká zargói de, en hoiyóre lamba goríyoré leikké. Mehénnot gorí. Te abar mehénnot gorí leikké de iínor mazé leká uddá forá noforibó, ziín fotó ókkol tuillé musulman ókkol dárgo hoódde eriya, ARSA r duara, ARSA r dhoore. Te ziín fotó tuillé, fotó iín de asé onorá, onoráre dahái di, zibá Mog bagir er official channel asé Telegram or mazé, Dix Fo buli hoiyóre zibá niki channel asé official ekbare ibá. Ibár mazé onorá góliyóre, sibiyóre, ítarar main or mazé góli só, góliyóre 2024 August mac 7 tarík óite cúru goríyoré só, fotó leká iín Mog bagir official midiyar mazé tuillé de iín só. Mondu Busidongor mazé zettót niki military loiyóre Mog bagir loi maramari óil, mazóttu de asé señdir tole foijjíl de Ruáingga ókkol. Éttor mazé Ruáingga ókkol fara sári, gór sári, ikká uikká Mog bagiye de asé, dhiya dhiyaiyóre mari mari loigíl goi, góttu niyalai, farattú niyalai niyalai. Te éttor mazé bídiyo fótho tullíl de, fótho ínoré de asé aziya aníyore hoçé lagai diyé, zettót néki añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye giyói de macór Dhisembor óite cúru gorí, Dhisemboror 25 tarík óite cúru gorí, Mondu toónor agagura zaga bozagar mazé zettót Mog bagiré duñrai duñrai marer, Mog bagi ókkol morer, Mog koume zettót sual gorér, toi ítararé ki deháibo, ki buz dibo? Arkan Rohingya Salvation Army ye marer diya. Bak hoó de íbaye cíyari gorí baiccé de no guzore. Kuñre guzore de. Toi Arkan Rohingya Salvation Army ye Dhisemboror 25 tarík óite giyói de macór engorí mukabela gorédde, engorí Mog bagiré maredde, honó ekkán ítarar niusor mazé post uddá no gorér, honó ekkán hóbor uddá no tulér. Koumoré honó duniyaré honíkkáre no uddá zanar, mara roiyé de. Te aziya de asé Mog bagiye bordac gorí no faredde, Mog koume fusár lor, suala sali goré de hísabe ki goríbo, juab ki dibo? Ítarar de asé official ziín néki Mog bagir midiya ókkol asé, ítara dhoilla bodhoilla banoti fótho ókkol loiyóre agor furan furan musolman ókkol bóle sára logói de ARSA dore, en hoiyóre fótho ódde bídiyo tulí diyé de honnín, 2024 August macór 7 tarík óite ziín añárar Rohingya musolman ókkolóre Mog bagiye larái gorér bóli hoi farattú niyalai niyalaiyóre ikká uikká dhiyai dhiyai dhoilla bodhoilla félin ókkol bídiyo ókkol banail, e bídiyo fótho ínoré de asé aziya lagai diyé. 2 taríkot, aziya 3 taríkot ziín Mog bagir midiyar hóbor tulér, íinor mazé lagai diyé nuwa gorí. Onorá hoóidde hotá iín ki sóiyi náki gair sóiyi zaiyóre Mog bagir zibá Telegramor mazé ADISC bóli hoiyóre official channel asé er, íbar mazé góliyóre soógoi. Tarík loi borabor hoóidde hotá iín sóiyi né. Te étolla de asé, iín de asé bilkúl propaganda gorédde Mog bagi ókkolé. Eén hoiyóre de asé, ARSAr torfóttu juab diyé, onoráre mui nizor torfóttu rasta yó dahái diyum, saibólla óine noó, Arkanor decítta ókkol. Te endilla aró midiyar mazé onorá soó lekíyore juab diyé, ó Mog bagir córom sára beháiya midiya ókkol, Telegramor mazé ARSAr midiya zibá néki asé, ibár mazé tulíyore juab diyé Mog bagiré, onorá soó góliyore. Córom sára beháiya Mog bagir midiya ókkol ziín néki asó, tuáñra iín ki juab dór, ki de asé elzam ókkol lagór? 2024-or Ogostor de asé 7 tarík, 8 tarík, 16 taríkor fotó hodin, bídiyo hodinoré lagai diyóre de asé, ARSAr dhoore de asé, musúlman ókkol fara sári zargói bóli hoiyóre lekódde, tuáñrattú ekká córom forda háiya nái, tuáñra sogé nodekó, tuáñrar baf zibá Mog bagi e asé, ítarar midiyar mazé tullí de, dhoilé soóna homsé hom en hoiyóre de asé, juab kessú midiyar mazé diyé dahá zar, ARSAr midiyar mazé. Toi bad baki ziín lekí zano de bái, en asó, onorá yó de asé, endilla Twitter asé, endilla Telegram asé, endilla de asé Facebook asé, endilla aró dhoilla bodhoilla social media ziín asé, inor mazé ziín lekí zano de bái, en ókkol asó, zeçé zeçé Mog bagir midiya de asé, propaganda ókkol de asé gorér, éçe éçe onorá lekíyore cúndor gorí sóbutor sáte juab do. Yián de asé onorár ham. Arkan Rohingya Salvation Army ye zanodde, onorálla nizor zan kurbani diyóre zalemoré marar mazé, Arkanor mazé lagatar asé. 25 tarík Disembor óite. Ítaralla dua goríba, bad baki ziín lekáfora goijjó de bái en ókkol asó, onorár de asé ziyán néki ham asé, onorár ziyán hók asé, yían onorá lekíyore adai goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ARSAlla beca beci dua goríba.